Adorang sota mulai parmingguota, martangyang nahoho mahita saluhutna. Saluhut ruas ni urian itu hata, nuaeng sahat mahita tu minggu Pentakosta parjolu, ima pesta las ni roha di hita makalason haroroni to di parbadia tu portibion, ima pangodiani. Alani saluhut parhalado, jumolo pasahaton, selamat Ari Pentakosta ma dihamu. Selamat Hari Pentakosta matutu dihamu amang inang parhalado nami. Dang di bagasan daging betu hatai marsaur dohot hita, alai tung di bagasan todi nama. Alani siana satodita, taparade marohatta laho marsaur dohot tuhata, marede mahita sian buku ede nomor 462 ayat sada sa roditolu ale todi parbadia.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehova, lehonok kutuhamu roha nai baru, dohot todi nai baru tubagasan ati-ate muna, jalau satok kudo roha batu siad daging muna, jala lehonok kutuhamu roha namat pakilalaan. Jala lehonok kumatodikku tubagasan ati-ate muna, ahu dono bahe ubahesa, asa marparange hamu di bagasan akka patikku, akka hupupe radotamuna jala patupau muna do. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ali Tuhan debata amanami, hodo na mandodangi jala mangajari rohani akan na porsea di hatam, mar hite-hite todi parbadia. Say buhay marohanami asature parohon nami, mar hite-hite todimi, asa totunggo doa dame rohanami, mangkalason hagugun nai, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dihita sian bukede nomor 250 ayat 1 dohot tulu ali di Bataki. Tatangihon mapatik ni debata di pesta parjolo parningotan hari asa saur ni todi parbadia sadarion. Imana tersurat di Pesalmen 2 ayat 10 sada. Ului hamu majahoba dohot biar ni roha, jala marulupolop hamu, marulupolop mahamu kuhut akahitir. Ului hamu majahoba dohot biar ni roha, jala marulupolop mahamu huhut akahitir. Atong rap mangidugugo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amen. Tapuji Tuhata marhite no edde sian nomor 100 sia ayat sada dohok 2 Yesus hami rodison.
Ratopoti madosatta tu debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dagonglon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan na makarsakod dosa nami. Saya sahapi ma tubagasar rohanami hasesani dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiai, asaw nangganggu rohanami di asini roham. Alay asal hot rohanami marhapor siyaon laho magotapon nasa dosa do roha portibion. Asaw pasat kami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jalan na madia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu sehasesan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debatado na mamitori. Isedo na madabu uhum hamaguan, Kristus Jesus do nang mate, alain dada holani, naung mula mangulu do jala disiangun ni debatado ibana mangod dihok kita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhatta marhite ede sian nomor 610 sia ayat sada doh 2 sikop do asini roham. Tatangihon mahatani debata nagabi epistal di Mengguta Sadarion. Tersurat di Yohanes pitu memuka sialayat 37 sangat terodi 30 siaa dungi di ari pesta na perpudi na sumangapi jongjong ma Jesus disi di pagogo ma suara na madok molo adong na mauas tuahu ma ibana rominum. Songon nanidok ni surati,
akabatang aik na mangulu do mabaur sian na porsea diabu. Alai taringo tuto di ido di dok hata odeng, ima si jalon ni akan nagabi porsea di ibana, ido sahatna. Ngartua do akan na tumangihon hatani di bata, jala nau peopsa. Amin. Mari dihita sa buku ede nomor 116 ayat 1 dohot tulu di tepohodo au. Taha tidak ko mahaporseaw tay songon na hinatidak ko ni dongat ta sa haporseaw di sadok portibion ra mahita maddok. Au porsea di debata Jahuba ido ama parguguna suatu dosan na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahuba nasa sadai imana tinumuhon ni si Maria na gabi-gabiya sa todi parbadia adorang sahabubuan. Ido tuhata na tumao na bernit di pahuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau kinorsilang na tua tubunur tulu di tanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo laundu tu siamun di debata Jahuba amanai pargogo naso hatu dosani di simay mana pamulak sug tanoon manguhumi halat na mangulu au porsea di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopania kana persia do dia kana mandok do hatai na mandok mulak mangulu suku daging nang mate do yang muluan na sora sudah. Amin. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguon di bagas joro dohot na patupahon, parmingguon di bagasan ganup marsada-sada. Lao huhut ma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas, ni huria namarulang tahun ari hatu tubuh, dohot namarulang tahun parsaripeon di mingguon. Di ramoti jala di pasu-pasu tuhat tama hita saluhutna. Sada, goarni mingguta ima Pentakosta na parjolo. Mingguon 5 Juni 2022, masuk mahita tu minggu ima Pentakosta na parjolo,
Ima Pentakosta Parjolo Parningotan Ari Hasasaur ni Tondi Parbadia. Topik ni mingguta ima mangolu di bagasan tondi ni debata, manang hidup dalam roh Tuhan. 2. Dakdanak na tubuh. A. Di hari Minggu 10 Oktober 2020 sada, nunga di basa-basa hotu hata sada dakdanak bawa tu keluarga Edward Samuel Situmorang, inang maidop tiur Elfrina Silalahi, nomor register 0890 Wik Ebenezer. B. Di hari Selasa 24 Mei 2022, nunga di basa-basa hotu hata sada dakdanak bawa tu keluarga Apten H. Tampu Bolon, inang Mariati Sitorus, nomor register 0547 Wik Galilea. Tatangyakon ma asa totong hipas sude dakdanaki nang natorasna. Tolu, ruas natabba. Mamuka sadarion Minggu 5 Juni 2022, nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong, sada keluarga Riko Leo Chandra Hutagalung, inam Lamria Sianturi, dohot sada dakdanak, nomor register sada 077, Pidasian HKBP Kota Cane Resort Kota Cane Distrik 12, Tanah Alas, alamat Kampung Margajaya nomor sada RT 0 sada RW 04 Kelurahan Pakulonan, Kecamatan Serpong Utara, Kota Tangerang Selatan, Wik Ebenezer. 2. Keluarga Arnaldo Hasudungan Sidabutar, inang Erwinda Ruth Maulina Silaban, nomor register sada 07 Pidasian HKBP Damena Timbul Resort Lumban Lobu Distrik Opatoba, alamat The Latinos Cluster Santiago Blok F2 nomor 30 Kelurahan Rawabuntu, Kecamatan Serpong, Kota Tangerang Selatan, Wik Sion. Tolu, keluarga John Rizal Golkar Hamonangan Siagian, inang Kori Marintan Siahaan, nomor register sada 080, dohot sada daknanak, Pidasian HKBP Si Kasim Resort Desa Gajah Distrik 10 Tolu Asahan Labuhan Batu, alamat Kampung Dadap nomor 175 RT 05 RW 0 Tolu Kelurahan Rawabuntu, Kecamatan Serpong, Kota Tangerang Selatan, Wik Sion. 4. Keluarga Junito Leonardo Simanulang, inang Natalia Kristiani, nomor register sada 08 sada, alamat Jalan Haje Makmur, Pondok Pakulonan, Blok M6, nomor sada, RT 05 RW 0 Tolu, Kelurahan Pakulonan, Kecamatan Serpong Utara, Kota Tangerang Selatan, Wik Galilea. Kepala keluarga ima anak ni ruas ni HKBP Serpong. Tatangyakon mana sida gabe ruas na burju, jalan na mangulu di huria taon. 4. Naeng majalo pasu-pasu parbagason. A. Titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ima Giovanni Anwar Hutajulu, ruas ni gereja HKBP Serpong, Resort Serpong, yanakon ni amang Harapan Makmur Hutajulu, inang koni Elean Sondang Maria Naiborhu, alamat Bonasarana Indah, Blok 5 nomor 20 Wik Philadelphia, dohot Teresia Almaida Hasibuan, ruas ni gereja HKBP Maranatha Cilegon, Resort Serang, boruni dari Sian Amang Sabar Hasibuan, inang Saurma R. Silalahi, alamat PCI Blok D 104 nomor 10 Cibeber Cilegon. Pasu-pasu parbagason di Patupa di hari Sabtu 10 sada Juni 2022 pukul 00.00 WIB di gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. B. Tikting Parjolo. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ima Yusuf Sigalingging, ruas ni gereja Masehi Injili Talaut Manang Germita, ianakon ni amang Maringan Sigalingging nahinan, inang Romansi Sihombing nahinan,
Alamat Jalan Trans Kabaruan, Damau, Kecamatan Damau, Kabupaten Talaut, Dohot Hervina, Rot Wilusia Sihombing. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong, boru ni amang situaru di Sihombing Nahinan, inang tiur Marince Panjaitan. Alamat BSD Jalan Cemaras Sada, Blok C2, nomor Sada, Sektor Sada-Sada, Wiksion. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu, tanggal 10 Juni 2022, pukul 00.00 WIB di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. 5. Pesta Paduahon Ari Pentakosta. Di hari Senin, tanggal 6 Juni 2022, Patupa ni HKBP Serpong do Paduahon Parningotan ni Ari Pentakosta. Ima parningotan di hari hasa saur ni tondi parbadia. Parminggon masuk pukul 20.00 WIB maringanan di gereja. Ria mahita rotu pesta paduahoni bahen puji-pujian dohot hasangapon di guarni Tuhani. Onom, pakobasion pertangyangan wik marhite online. Parhalado manosoi sude ruas ni huria ganuk wik asa diburjuhon madohoti pertangyangan wik. Songonon ma hatotuan partikian ni pertangyangan di ganuk wik na dipuka pukul 20.00 WIB. Hari Rabu, tanggal 8 Juni 2022, wik betani daring marhiterjum. 2. Hari Rabu, tanggal 8 Juni 2022, wik Galilea daring marhitejum nama jabui keluarga Jetson Pardede inang Rama Sihotang. Tolu, hari Kamis tanggal sia Juni 2022, wik Bethlehem di Patupa marhite tatap muka di gereja. 4. Hari Kamis tanggal sia Juni 2022, Jerusalem di Patupa marhite tatap muka di gereja. 5. Hari Kamis tanggal sia Juni 2022, Kanaan daring marhitejum. 6. Hari Kamis tanggal sia Juni 2022, Wiksion daring marhitejum. 7. Parmingguon di gereja. Madok mauleata dohita tu hata pardenggan basai ala pandemi COVID-19 sia nungalam surut. Pamareta tape nunga Patupa dalan nauli nadenggan menghadapi pandemion. Hombartusi rapot pahralado HKBP Serpong Selasa tanggal 31 Mei 2022 nunga mamutuson pabua mulai tanggal 12 Juni 2022 sada parminggota di gereja Patupaota opat hali ima. A. Parmingguon Parjolo pukul 06.00 WIB marbahasa Indonesia. B. Parmingguon Paduahon pukul 08.00 WIB marbahasa Indonesia. C. Parmingguon Patuluhon pukul 10.30 WIB marbahasa Batak. D. Parmingguon Paupaton pukul 17.00 WIB marbahasa Indonesia. 2. Parmingguon dang pola B mangisi Google Form. Jala langsung maro marminggu tu gereja. 3. Prosedur dohot syarat na marminggu. A. Nama dohoti parmingguon ima ruas ni huria naung divaksin 2 hali. Jala boy patudu bukti naung divaksin. Molo dihapor luhon. B. Prosedur menjaga jarak hot dope mardalan. Jala hudul di sada bangku nagajang imatu tolu halak parmingguan. Ruas hudul di nomor naung adong hian. C. Saleleng acara parmingguan dohot dina humaliang gereja pinangidoma asa hot ruas ni huriata padalan protokol kesehatan naung ditotopon ni pamaretata dohot tim kesehatan. Dang boy mabuka masker saleleng acara marminggu kebaktian. D. Dungsae marminggu mulak langsung ruas huriata asa dengan proses parmingguon na mangihut dengan merdalan jala marture huhut teratur.
Opat, tata cara parmingguon nanget-nanget paulakon nama songon namasa andorang so pandemi. Pinangido ma turuas ni huriata mabuan Alkitab, Bibel, Kidung Jemaat, manang buku ede, dohot buku haporluan marminggu marsada-sada. Pinangido ma asa sude parminggu uduk jalarade madalaton arahan ni petugas na adong. Jala tadalaton ma aturan protokol kesehatan dohot denggan. Marusaho do huriata asalam denggan pakobesion tu sude parmingguon jala adong do evaluasi ganup tiki asalam denggan sian tiki tu tiki. Walu parmingguon tatap muka terbatas sekolah minggu. Patu paun ni huriata ma parmingguon tatap muka terbatas sekolah minggu mamuka hari mingguon 5 Juni 2022 pukul 08.00 sahatu pukul 0 sia 30.00 hatorangan na apit tajahama ditiki naung disagihon di garup WA guik sia ibadah kebaktian padang horong sada sekolah minggu. Kebaktian padang horong sada patupaon ni huriata di kebun kepik Gunung Sindur di hari Minggu 12 Juni 2022. Partangyanganon masuk pukul 0 sia 00 WIB, jala sidung pukul 12.00 WIB. Hatorangan na apit tajahama ditikting naung disagihon di grup WA Ganup Uik. Saunari tatoton majolo, teaser video ni ulauni. Halo adik-adik orang kecil, kakak mau sampaikan kabar gembira nih. Tahun ini kita akan melakukan kebaktian padang secara offline. Kakak dan abang senang sekali mau bertemu, beribadah, dan bermain bersama adik-adik di alam yang bebas. Apa sih tema kebaktian padang kita tahun ini? Dan apa saja ya kegiatannya? Wah, pasti seru nih. Yuk, kita catat waktu dan tempatnya ya. Terus, siapa saja ya pesertanya? Bagaimana cara mendaftarnya? Dan bagaimana pergi ke sananya? Kakak Abang berharap adik-adik ikut ya. Kita bersuka cita memuji Tuhan dan bermain gembira bersama teman-teman. Segera mendaftar ya adik-adik. Dan sampai jumpa di kebaktian padang. Bye-bye. Kebaktian tatap muka terbatas remaja HKBP Serpong. Patupaon ni huriata ma parmingguon tatap muka terbatas remaja. Mamuka hari Mingguon 5 Juni 2022 pukul 10.30 WIB. Hatorangan na apit tajahama ditikting naung disagihon di grup WA Ganup Uik 10 sada. Pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2022 sahatu 2020 tolu. Pendaftaran parguru malua tu tahun ajaran 2022 satu tahun 2020 tolu dibuhai mulai hari Senin tanggal 10 Mei 2022 sahatu hari Minggu 12 Juni 2022. Hatorangan na apit tajahama ditikting naung disagihon. 12 Padidion Nabadia. Padidion Nabadia tu yanakon ni huriata patupao di hari Minggu 5 Juni 2022 pukul di parmingguan pukul 10.30 WIB 10.30 patadahon calon sintua. Sadarion Minggu 5 Juni 2022
Patupaon ni Huriata do patadahon pitu halak calon sintua HKBP Serpong. Aka amata inata calon situa madohoti learning laho mambohali dohot paradeho diri gabe situa di HKBP Serpong. Tatangnya konma nasida asaringgas jala burju madohoti learning huhut patupa pakobasion bahen hasangapon di goarni tuhata. Dilohon matiki tu sekretaris Surya lao patadahon aka calon sintua. Selamat hari Minggu Pentakosta Mahadihita Amang Doho Inang. Sonari saha mahita tu perkenalan monopalak calon sintua tambahan ima menaba 210 halak calon situa nangadong di tiap week. Jadi di Johami Manasida calon sintua Hotben Nenggolan Inang Boru Deta Marbun, calon sintua Posman Simangunsong Inang Mona Sirait, calon sintua Ria Maduro Seribu Amang Mangaraja Longgam Saragi, calon sintua Roni Elmart Sihombing, Inang Juniarta Masriani Menurung, calon sintua Bintang Timbul Sianturi, Inang Gunasari Hesti Dina Situmeang, calon sintua Trio Manati Siagian Amang Rimar Luat Na Pitupulu, songon naung biasa ta patupa jolo diperkenal hodona sida di setiap kebaktian sebelum resmi menjadi calon situa. Sonari di Pasama memperkenalkan diri parjulma amang calon situa Hotben Nenggolan. Shalom Amang Inang. Upatadaw kami ma diri nami. Ami namargoar Hotben Nenggolan. Inata Pardijabu dari Taboru Marbun. Dua ma di bahasa-bahasa Tuha Hami danak boru. Jala Hami tinggal di Wik Ebenezer utusan calon situa Molate ma. Shalom, oras ma Amanginang, dihita sa luhutna. Isok kami patadaw diri nami, kami margoar Posman Simangusong, do inata suripada Mona Boru Sirait. Di bahasa-bahasa tua do di Hami dua danak, sada boru do sada bawa. Kami calon sintua sian Wik Ebenezer, Molate. Shalom Amang dan Inang dan selamat hari Minggu tuhita saluhutna. Upatadah kami madiri nami au Riama Dolok Saribu amata Mangaraja Longgam Saragi tinggal di Komplek Batan Indah. Kami perwakilan calon sintua sian Wik Kanaan. Di bahasa-bahasa Tuhata do tuhami dua dakdanak sada bawa sada boru. Mau lihat teh. Horas dihita salutna Amang Inang Jemaat HKBP Serpong, selamat hari Minggu, selamat beribadah, selamat Pentakosta. Upatadon diri nami au margoar Roni Elmar Sihombing, Boru Niraja Nawalap, Juniarta Masriani Manurung, au sian utusan Wik Kanaan, calon situa dari Wik Kanaan. Moleate. Shalom, horas Amang Inang. Upatadahon nami diri nami au margoar Bintang Sianturi Inata Gunasari Boru Tumeang di bahasa-basahan Tuhan tuhami dana opat puluh boru sada bawa hami sian weksion molet ya. Horas Amang Inang, shalom. Hupatadahon haima diri nami ngolo au Trio Melati Boru Siagian amata Rimar Luat Napitupulu di bahasa-bahasa hon Tuhan di Hami Tolu Boru Hami Sian Wiksion. Oleh teman mulai perkenalkan calon sintua sonari tabege ma senasida sepatah kata singkat na parjolo na mewakili calon sintua bahwa ima amang Roni Siombing, kemudian na mewakili Inang Trio Melati Siagian.
horas maita salutna, mulate godang ma tuhita, mulate godang ma parjolo, tapasatu Tuhan Yesus Kristus, boy hita hadir di ibadah sadarion dengan sehat tanpa kurang apapun, di mana menjalani pesta Pentakosta na parjolo. Amang inang salutna ruas HKBP Serpong, hami jongjong di Jolomuna onom halak, onom keluarga, ima sian calon sintua gelombang kedua. Di son hami jongjong amang inang mangido tangyang muna, mangido dukungan muna. Asa boy hami 2 tahunon marsiajar tentang bagaimana seorang pelayan itu yang memiliki hati hamba, hati yang tidak ada ego lagi, hati yang ingin melayani. Sehingga kami banyak kekurangan kami. Dan alani mampu hami, boy hami jongjong dison. Alai rohanami na boy delok kami, asa boy hami marsiajar, gabe boy suman, gabe boy berkenan di hadapan Tuhan. Godong haurangan nami, tangnya kamu namang. Alana hami dang mergogo, molo kekuatan nami di pasat kami. Alai hami porsiado, dengan dukungan amang inang, doan tangyang amang inang, kami pasti mampu untuk menjalani. Omah hami mulai godang selama hari Minggu. Mulai tema tu Tuhan Yesus Kristus, boy hami jongjong dison, dan sian alani hagogo nami, alai sian hahurangan nami do. Jadi alani amang inang, hupangi do hami ma dohot gomos, Tuhamu asa buan hamu hami di tangyang muna, asa anggit hami, boy mergogo, mangulahon, maddohoti pembelajaran nami selama 2 tahunon. Jala dung dapot arina nadenggan anon, boy mahami mangula, jala majalaton tugas nami melayani di gereja HKBP Serpongon. Mulai tematu sudah calon sentua, malau tu hita sudah ruas Allah hita do mengusul hon nasida, gabe calon sentua nasian wita, tatangnyakon jala tadukung mana sida dengan sungguh-sungguh asa bui nasida mengikuti learning situa selama 2 tahun dan dohot bui makobasi di gerejon. Sonima perkenalan. Alani boy ma sudah salon sentua doh keluarga kudul tu ingan nabi. Songonima soarani tikting di mingguta sadarion, tikting parhepengon boy mata jaha di laporan parhepengon naung di sagihon tuhita marhite WA group di ganup wik martangyang mahita. Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, debata nasokal jalan namar mulia, nahu pasangap hami di bagasan ni goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Madok mauliate do hami tua dopanmu nasumurungi, na makilala hami di pangaromotionmu, sian ari nahu bolus hami sahat tutikion. Boy rohami tu bagas joromon pasahaton pangidoan, marhite pamujian dohot tangiang tu adopanmu. Asa jongjong maho Tuhan mangalehon bisuk na hombar tu parpunguanon, asa gabe hasangapon di guarmu, jalan natau maka muliatehon sude akka asini roham, nani lehonmu tuhami saluhut di obason. Patuduhon holong na mangula hami gabe parsauran namar parbue di huriami.
Ditikiope Tuhan hupasahat hami akan namasa naniadopan nami. Di si tahun nang dilas ni rohape, bain may patuguhon haporsiaon nami, gabe parsihohot di nama mulus di hamaolon hami, di akan namarsahit, naloja, nasorat, di panarihon narikoti, di parnguluon dohot akka ruas natabba di huriami, mangajari akka ama dohot ina ruas ni huriami, naboy mamodai ganum akka anak dohot boru, pasidikon akka dosa na parohon tuhaurahon na sonilomoni roham. Nang songoni Tuhan diaka dongan nami, nama meleho dirina gabe ula-ulam ima diaka ama dohot ina calo situa, homa Tuhan namandongani jalama parbisuhi. Asaboy na sudah mangula di huriami gabe hasangapon di guarmu. Songoni tangyang nami di amang naposom amang padita hotma pasaribu. Nama nabur marhite baritam nauli. Parbadiai, parbisuhanmu marhite tondimi. Asagabe boni naulo tubu di ganup ruasni huriami. On matuhan tangyang nami, jalo matuhan, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si hokopami. Amin. Tau duti macarata marede hita sabukwede nomor 104 ayat 1 dohot 2 bogoti ma rohakko. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima na mga ramoti akate-ate dot pikiran munabe di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Oras madita saluna. Barita nauli dihita di Mingguta, sedarion ari pesta parningotan haroro nito di Purbadia, manang ari Pentakosta, imahatani debatana tersurat di surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom bidualu ayat walu sahatro di ayat 10 sada. Rom walu ayat walu sahatro di ayat 10 sada. Alai dang tarhalomohod debata akka parroha daging, alai yang gohamu dang be di bagasan dagingi, di bagasan toddido, molotung tutu toddini debata maringanan di bagasan hamu.
Alai moloso toddi ni Kristus di jolma, dan Kristus na punai bana. Alai molo Kristus di bagasan hamu, mangolu do toddi ala ni hati goran, nang pe mate pamatang ala ni dosai. Alai molo maringanan di bagasan hamu toddi ni na manungguli Yesus yan namate, sado panguluon ni ibana naung manungguli Kristus Yesus ima nang pamatang muna namatei, inorhon ni todina na mangingani hamu, ima sahatna. Uriana hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus, ahado beda ni todi sian daging. Jelas berbeda. Na parjulu tabereng jo seda-seda manginangda, na parjulu daging itu kata benda konkret. Bui ni ida, bui di jama. Molotodi kata benda abstrak. Daktarida, dang bui jamau. Napa dua hon molomangi huton hatani debata di Bibeli, nasa na marha pardomuatu daging cenderung tidak baik. Semua yang bersifat daging cenderung tidak baik. Alai yang gotodi baik, marguna mangalehon hanguluan. Idok Tuhan Yesus di Yohanes 1:20 todi ido na panguluhon dang marguna anggo dagingi. Daging tidak berguna, tidak bermanfaat. Na patoluhon daging bersifat fana. Boi sega, boi mate, boi habis. Alai yang gotodi kekal, roh di saliling ni lilingna. Edeta buku ede nomor 374. Idok disi hata-hatana songonon. Nasa jolma ikon mate, ikon mago sibuki. Na mangolu ikon mate asatung denggan muse. Daging odo gabe bakke jalai kodo malakke. Hancur. Dagingon gabe bakke, jala malake, hancur. Habis. Idubana ditiki mananom namoding, agad dani HKBP mado siatano do parmulaamu mula mai gabe tano. Alai yang gotodi mangolu ro di saliling-liling, kekal. Napaopaton daging bersifat lemah, gale. Anggotodi girgir. Takas di dok Tuhan Yesus uju martangi yang ibana dohot sisianna na tului di Getsemane. Ala semo dohot dok sisianna dangi, dungi di dok Yesus ma dungo mahamu jala martangi yang asaunak kamu bongot tu pangujunan. Aina girgir do niantodi alai galedo yang godagingi. Roh memang penurut, tetapi daging lemah. Napa limahon, daging dang maddapo bagian, dang maddapo inganan di harajaun ni debata. Sementara todi maddapot inganan do di harajaun ni debata. Tak kasih tersurat di Sada Korin 15 ayat 50. Dang terbahen sibuk dohot mudar manean harajaun ni debata jaladang tartean naolo busuki atok tongoni. Daging dan darah tidak mendapat bagian dalam kerajaan Allah. Dan bahwa yang binasa tidak mendapat bagian dalam apa yang tidak binasa. Jadi marhitina 5 perbedaan nakina manginang. Kalau kita simpulkan bisa menjadi 2. Naparjolo memang roh dan daging sangat berbeda. Bahkan berlawanan, bertentangan. Napaduahon daging sama sekali dang marlapatan, dang marguna, dang adong glabana, tidak memberi apa-apa. Todido na marguna.
daging habis di hamatean, lau tu hamatean, alai yang goto di tu hangoluan. Tersurati di lom walu, bidutan akin rom walu, ayat walu saat rodi ayat 10 onom, Molotajaha ayat onom pitu sebelum turpukot didok disi bahwa hangoluan jala hadameodo harohaon ni toddi, anggo harohaon ni daging hamatea. Sekarang pertanyaannya, lalu apa bedanya orang yang dipenuhi roh dari orang yang tidak dipenuhi roh? Apa bedanya orang yang hidup di dalam roh dari orang yang hidup di dalam daging? Namun kamanginang, di dalam aturan peraturan Yahudi itu ada banyak sekali aturan peraturan yang bersifat kedagingan. Ya, bersifat jasmani. Contoh molo taingot, heado sisian ni Tuhan Yesus manggugut eme di tikiari sabat. Mardalani mahalah hidangi, ibolus mahauma. Horwala ni maleni sisiani, ditapuna sida ma emei dungi diguguti. Pas di hari sabat. Roh halak parise saduse melanggar hukum Taurat. Ala di hari sabat. Dungi hiado sisiani Tuhan Yesus mangat dang jolo marbasu tanganna. Tidak cuci tangan dulu. Lalu orang-orang Yahudi berkata, orang Parisi Saduki melanggar hukum Taurat. Apa hukumnya? Sebelum makan harus cuci tangan. Bukan dalam konteks COVID ini ya, konteks perjanjian baru. Jadi orang-orang Yahudi itu sangat menekankan aturan-aturan yang bersifat jasmani. Alani memang adong do di halak Yahudion onom 110 tolu uhum dohot aturan. Bayakok kita. 613 hukum dan aturan yang semuanya merupakan patik Taurat bagi orang Yahudi yang disebut namanya mitzvot. Mitzvot itu ada 613. Nah, 613 mitzvot ini kalau dibagi menjadi dua bagian. Pertama, 365 perintah negatif. Maksudnya perintah negatif ima akapareta manang uhum memakai kata-kata jangan menipu, jangan mencuri, jangan membunuh, itu kata-kata kalimat negatif. Ada 365. Lalu ada 248 perintah positif. Madoboha perintah positif yaitu perintah yang kalimatnya diawali dengan lakukanlah, hormatilah, ingatlah, sucikanlah. Jadi sesuatu yang harus dilakukan. Jadi adong gudang maka penafsir teologi madok 395 didok nakikan perintah negatif sarupa doi tu godang niari di bagasa satao. Satu hukum satu hari. 365. 240 perintah positif sarupa mai tu godang ni holi-holi dohot organ tubuh di pamatang ni manusia. Ninna. 248. Pertanyaannya adalah, adakah orang yang sanggup melakukan 613 hukum? Jangankan 613 hukum, 10 hukum Taurat. Saya masih kita mengulahoni sikop sempurna, siana sapului. Mertudu maju. Belum 613, baru 10. Dan Tuhan menyadari itu tidak ada manusia, seorang pun manusia di dunia yang sanggup melakukannya. Padahal melanggar hukum Taurat artinya tidak melakukan hukum Taurat artinya sama dengan melanggar hukum Taurat. Kalau melanggar hukum konsekuensinya dihukum. Melanggar patik, melanggar ruhum dohot aturan konsekuensinya honauhum dangi. Baikos sudema jolma honauhum alani patikon. Apalagi sionom 110 tuluan. Alani
berinisiatif madebata, luar biasa. Ini teologi Kristen yang harus kita pegang, kita ingat. Ikok kita hiado namanu uhumi ala ketidaksanggupatta mengulahon patiki gabe debatama manuhuk uhumi marhite Yesus Kristus mate di hau pinorsil. Seharusnya kita yang dihukum karena kita tidak ada yang sanggup melakukan 613. Jangankan 613, 10 hukum Taurat. Tapi Yesus disalibkan mengganti. Ido banatado haluaoni adalah asiniroha sola gracia. Jadi malua kita selamat bukan karena melakukan hukum Taurat. Kita selamat bukan karena melakukan 613 hukum dan peraturan. Kita selamat bukan karena kehebatanmu, karena kepatuhanmu pada hukum dan peraturan. Tapi kita selamat karena anugerah Tuhan di dalam Yesus Kristus. Dan hari ini kita mengingat kesempurnaan anugerah itu. Puasa hudok sempurna. Dung diselesaikan Tuhan Yesus ketika Tuhan Yesus sudah menyelesaikan misinya di dunia, dia harus kembali ke surga. Duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Tetapi kasih Allah kepada manusia tidak berhenti. Kasih yang terbesar dia sudah tunjukkan dengan salib, kematian dan kebangkitan Yesus. Lalu hari ini di hari Pentakosta, kasih itu lebih disempurnakan lagi. Ia mengutus Roh Kudus menyertai kita, menuntun kita, membimbing kita supaya songonai dok ni turpu jamita sadarion asaboi kita mangolu di bagasan todi dangbe di bagasan daging. Kita harus hidup di dalam Roh Kudus sudah turun dan kita sudah diselamatkan oleh Tuhan Yesus, oleh Allah melalui penyaliban Tuhan Yesus. Lalu sekarang pertanyaannya adalah kalau begitu apa tanda-tandanya orang yang hidup di dalam roh dan apa tanda-tandanya atau apa bedanya dengan orang yang hidup di dalam daging? Tadi perbedaan roh dan daging sudah jelas, 5. Sonari suku-suku dia do beda ni halak na mangolu di bagasa todisian halak na mangolu di bagasa daging. Na parjulu tabereng juak kamangin angda. Na parjulu halak na mangolu di bagasan daging selalu mengekspresikan imannya, selalu mengekspresikan agamanya juga di dalam daging, fisik. Contohnya melalui busana. Kan ada busana ngabui taudu timu saya kalimati, busana ini. Tonari suku-suku narong do busana Kristen. Akainat tama joho suku. Adong do busana ni Kristen ina. Ikos songonon ikon marsiporhot. Obu nah misalnya harus si porhot teh. Bahasa Indonesianya apa itu inang? Sanggul. Nah, apakah perempuan Kristen harus bersanggul? Kudangi sonna somar sanggul hubereng nih. Lalu apa busana Kristen? Bapak-bapak harus bagaimana kalau ke gereja? Busana Kristen. Buku Ede Bahasa Batak nomor 30 sada ayat 2. Ujahahon. Nomor 30 sada ayat 2. Songo dia paheaku madapotot debata. Lanjutannya. Uduk serep ni rohaku ido abit natama. Duk adong nasongoni tahu maau dituhaki. Uduk serep ni rohaku ido abit. Kalau diterjemahkan dalam bahasa Indonesia, tunduk dan kerendahan hati itulah busana.
itulah pakaian terindah. Kerendahan hati dan kepatuhan itu pakaian Kristen. Uduk serep ni rohaku ido abi natama. Bukan fisik kan? Dangi kon kupi sude sian dari ujung kepala sampai ujung kaki holan si malolong na tarida. Bayako kita molotov kita pajupang do si songoni jam 12 borngin. Dang mabir kita litun lari ketakutan. Tidak perlu yang fisik, tapi hati, sikap, perilaku. Itulah orang yang hidup di dalam roh, bukan orang yang hidup di dalam kedagingan. Napa duahon tadda ni halak na mangolo di bagasan perdagingon, daging ima orangnya biasanya cenderung bersifat eksklusif. Ya, eksklusif. Memisahkan diri. Kenapa memisahkan diri? Merasa diri paling suci, paling benar. Kelompok yang berbeda dianggap salah. Kafir inna. Dangi? Ima tadana halak na mangulu di bagas daging. Yang berikutnya dapat luhon karena merasa diri paling benar, paling suci, maka orang-orang yang hidup di dalam kedagingan cenderung selalu menghakimi orang lain. Songo parise sadusenakin. Bereng jok kasih siami mangguguti eme ya risabat inna. Dan kolani Tuhan Yesus menyembuhkan orang sakit di hari Sabat pun mereka kritik. Ay nabohado ho, ngay langgar ho pati ni oputay na ipamalupo na marsahi ya risabat. Roh Tuhan Yesus alusnaha molo adong anak ni biru-biru terobang tersesat atau jatuh ke jurang. Pas waktu hari Sabat, pasob bom budai. Pemate mamoli pasob bukan? Pasti akan diselamatkan. Apalagi manusia. Anak ni biru-biru saja diselamatkan ketika dia tersesat atau jatuh ke jurang pada hari Sabat. Dan orang-orang yang hidup di dalam daging cenderung menghakimi karena merasa diri paling benar. Mengkafir-kafirkan nakin. Nah paupaton karena merasa diri paling benar, paling suci, maka mereka cenderung selalu negative thinking, curiga. Ya, molo martamue tujabu nilian sinu montes manis sedang dinum. Haram. Najis. Salaman pun nggak boleh lawan jenis. Jangankan yang bersalaman di pandemi doh hitan waing buti-buti kan anggo halahina jolo dang kola pandemi dang boy masih jalangan bersentuhan. Fisik kan. Nah palimahon orang yang selalu curiga, yang selalu negative thinking cenderung akan selalu gelisah. Apalagi ketika dia tidak sedang berada di tengah-tengah komunitasnya. Asing doh alahon. Sotung tartodong. Awas sotung hona. Awas sotung deis. Curiga, enggak selalu menganggap orang lain salah. Dan orang yang selalu curiga tidak merasa nyaman, tidak ada damai di situ. Iro kan? Damai dohi dilalahamu molo saya curiga hamu. Sahalakmu pujung di tonga-tonga ni halak na asing, kita nggak akan merasa damai, tidak nyaman. Tidak nyaman itu sama dengan tidak damai, tidak sejahtera hatinya. Lalu yang keenam, orang-orang yang menekankan hal-hal kedagingan, ini pasti tidak memiliki belas kasih di dalam dirinya. Apalagi itu berbeda sianibana. Tuhan Yesus sangat telak ketika Tuhan Yesus mengungkapkan perumpamaan tentang orang Samaria yang baik hati. Ada orang yang teraniaya, dirampok, pingsan di tengah jalan, mate-matene, roh malim dibolus. Malim, imam, dibolus. Roh halak lewi, tong do parhaladon, halak lewion, ibereng putih, ibolus. Kenapa dibolus? Najis. Haram.
takut mengurangi, mengotori, menodai kesuciannya. Tapi Roma halak Samaria, musuni halak Yahudi, ditolong sampai sembuh. Itulah bedanya orang yang hidup dalam kedagingan dari orang yang hidup di dalam roh. Tidak memiliki belas kasih, sebab mereka hanya menekankan aturan-aturan yang bersifat kedagingan. Nah, papi Tuhon, orang yang menekankan hal-hal kedagingan cenderung menjadi, ini yang sangat berat, saudara-saudara. Orang yang menekankan hal-hal kedagingan cenderung menjadi munafik. Busana anak-anak kin betul-betul mengungkapkan busana haporsiaonna, penampilanna, bohina, salak sakna marbirong. Alai Pak Inatana, selingkuh buse. Anggo marjamita, luar biasa. Bahasa surgawi. Munafik. Tengok ni Apostel Paulus di Rom 2, di Hata Indonesia di dok. Jadi bagaimanakah engkau yang mengajar orang lain, tidakkah engkau mengajar dirimu sendiri? Engkau yang mengajar jangan mencuri, mengapa engkau sendiri mencuri? Engkau yang berkata jangan berzina, mengapa engkau sendiri berzina? Engkau yang jijik akan segala berhala, mengapa engkau sendiri merampok rumah berhala? Engkau bermegah atas hukum Taurat, tapi mengapa engkau sendiri menghina Allah dengan melanggar hukum Taurat? Pasma sungon gabaran nasa juta pa bereng-bereng di humaliak tadi. Dan yang ke-8 perbedaannya manginang saudara-saudara, akibatnya orang-orang yang menekankan hal-hal lahiriah itu spiritualitasnya kosong. Tong kosong nyaring bunyinya. Melalui bahasa Hita, bahasa Alkitab, bahasanya Yakobus, imannya mati. Kenapa mati? Iman tanpa perbuatan adalah mati. Jadi sudedo halak, sudedo hita, sudedo akka namalo marhatani di bata, akka parhalado, akka orang-orang saleh, boy makatahon siapa manganna ayat-ayat Alkitab. Mungkin hafal semuanya. Dari Kejadian sampai Wahyu. Alai yang gosomar pabahenan, pangalaho, dan marlapatan. Imannya mati. Persoalannya sonari adalah kita masih hidup di dalam daging. Pohama baeno. Nga jelas-jelas ke ayat nakin dot hatani dibata Tuhan Yesus Apostel Paulus mado daging odang marguna. Daging odang marlapatan, tidak mendapat tempat di dalam kerajaan Allah, tidak mendapat tempat di dalam kerajaan surga. Tapi kita sekarang masih hidup di dalam daging. Selama nafas masih ada, kita masih hidup di dalam daging, di dalam tubuh. Pohama baeno. Pohama baeno nakamanginang asabuy hita mangulu di bagasa todi. Nakpe di bagasa daging dope hita sonari. Bagaimana caranya supaya kita hidup di dalam roh meskipun kita masih hidup di dalam daging, di dalam tubuh kita? Itu pertanyaannya dan itu pergumulannya. Jawabannya hari ini, di hari Pentakosta. Di tongos debata todi porbadi. Karena Tuhan tidak tahu kita, karena Tuhan tahu kita tidak akan mampu. Sekali lagi, karena Tuhan tahu kita tidak akan mampu melakukannya, kita tidak akan mampu hidup di dalam roh kalau tidak roh yang menolong kita. Maka ia mengutus Roh Kudus di
di hari Pentakosta. Jadi Roh Kudus itu amanginang ada beberapa gambaran ya. Manggobar hotod di Purbadia naparjulu totu darapati ya, merpati itu kan simbol yang menggambarkan melambangkan Roh Kudus. Ketika Yesus dibaptis, Roh Kudus turun lalu ada suara Allah Bapa dari sorga. Inilah anakku yang kukasihi. Itu yang pertama. Yang kedua, lidah api. Pada hari ini yang kita peringati hari ini, ketika Roh Kudus turun ke atas murid-murid, wujudnya dalam wujud lidah api. Artinya apa? Molo api mengandung kekuatan, doi kan? Mangalopai konadong doa api asa boy masak. Listrik atau mesin juga harus ada tenaga api. Bahan bakarnya, bensin, minyak dan sebagainya. Harus ada. Api itu adalah sesuatu yang bisa menggerakkan. Maka ketika Roh Kudus hadir menguasai diri kita, menguasai hati kita, songonai dok ni turpuk epistel nakin, moloi jalo hamuto di porbadiai tu bagasan rohamuna, lalu dari dalam hatimu akan mengalir aliran-aliran air kehidupan. Ngamara halus BHP suku-suku ni. Jalasa dari yoma di leot debata halus na tuhita. Ikon mangolu di bagasa todi do nasa halak Kristen. Ikon mangolu di bagasa todi do nasa halak naung pinaluani Tuhan Yesus Kristus. Boha cara nasa mangolu di bagasa todi hita. Tajakom matodi porbadiai. Mian manodangi, mangarajai, manggohi rohata, manggohi ate-ateta, manggohi ngulutta. Ketika Roh Kudus sudah berdiam di dalam hati kita, maka ini yang paling indah saudara-saudara. Jadi kalau tadi pertanyaannya apa tanda-tandanya orang yang hidup di dalam roh, ini jawabannya. Ketika Roh Kudus hidup di dalam kita, maka kita akan menunjukkan tanda-tanda orang yang hidup di dalam roh. Apa itu? Galatia 5 ayat 22. Orang yang hidup di dalam roh, dia akan menghasilkan buah roh. Kasih bukan kebencian. Sukacita bukan duka cita. Damai sejahtera bukan peperangan atau perselisihan. Kemurahan bukan keangkuhan atau kesombongan. Kebaikan bukan kejahatan. Kesetiaan bukan kemunafikan atau pengkhianatan. Kelemah lembutan bukan kekerasan. Penguasaan diri bukan emosi dan kemarahan. Itulah tanda orang-orang yang sudah dipenuhi oleh roh, orang-orang yang hidup di dalam roh. Di hamunang kamanami inanami yang calon sintua, naung patadahod diri nakin. Ini istimewa, saudara diperkenalkan pas hari Pentakosta, maka ini harus saudara ingat seumur hidup. Tidak ada orang satupun orang yang sanggup melakukan hukum Taurat. Tidak ada satupun orang yang sanggup hidup benar dan melakukan pekerjaan dan pelayanan Tuhan dengan baik dan sempurna. Tidak ada seorang pun yang layak menjadi pelayan Tuhan. Ya, sekali lagi tidak ada seorang pun yang layak menjadi pelayan Tuhan. Ido benda di Lukas, ula nasohasea. Aku hanyalah hamba yang tidak berguna. Kalaupun kita sudah kerjakan dengan sempurna, capek, jangan dong madok mau lihat. Jangan tuntut kata terima kasih, tapi ucapkan aku hanyalah hamba yang tidak berguna. Ula-ula nasohasia, ula-ula nama tolpa. Maka bila saudara-saudara hari ini diperkenalkan menjadi calon, masih calon ya, calon sintua, semua pekerjaan di tengah-tengah gereja adalah pelayanan. Pelayanan untuk siapa? Pelayanan untuk Tuhan Yesus. Tidak ada seorang pun yang mampu melakukan pelayanan untuk Tuhan Yesus. Tidak ada seorang pun yang mampu melayani Yesus dengan baik, dengan sempurna, kecuali Roh Kudus yang memampukan dia.
Roh Kudus yang memberi kekuatan, power itu tadi ya, api itu, dengan pertolongan Roh Kudus baru saudara-saudara akan bisa melayani Tuhan. Songoninang dihamunakan atoras nama buan yanak kon muna nanaing majalo padidio nabadia amanginang. Saudara-saudara yang membawa anak-anaknya akan menerima perjamuan kudus. Sebagian dari tanggung jawab Amang Inang saudara lakukan saat ini. Tapi tanggung jawab itu tidak selesai di sini. Tanggung jawab masih terus. Bila anak-anak itu sudah menerima baptisan, ia resmi menjadi warga kerajaan Allah. Tuntunlah anak-anak itu hidup di dalam kerajaan Allah, di dalam firman Tuhan. Bagaimana agar saudara dapat melakukannya? Minta pertolongan Roh Kudus. Agar saudara diterangi, dimampukan, diberi hikmat akal budi, membimbing, menuntun, mengajari anak-anak yang Tuhan karuniakan pada Amang Inang, agar anak-anak itu juga menjadi anak-anak Allah yang hidup di dalam roh. Amin. Martang yang mahita. Mauliate puji-pujian ma Tuhan di sobah roh nami to depan munung di padu bigihon ho hatam nabadia di tonga-tonga nami apala di minggu sadarion di namar ningot hami di haroro nito di porbadia di hari Pentakosta sadarion ali Tuhan di paingot ho hami ali Tuhan akayana komudo hami naung pinaluam marhite mudar di Yesus Kristus nadurus di dulu Golgata marhite hamamatena dohot haheonna gabe taruli hami di haluauni atau ngali Tuhan asa sikop hami songon yanak komu saya suruh ma tod di porbadia ili Tuhan leho tuhami asa mangarajai roha ati-ati dot pikiran nami asa disodangi ngulu nami ili Tuhan asa tod dimima ili Tuhan na mangiring-iring jala manugu-nugu hami asa mampu hami margogo hami mangulu di bagasan todi jala asa huparbue hokami parbue ni todi di bagasan ngulunami siganupari. Ramoti pasu-pasu hami lopokon hatam nabadia itu bagasan rohanami be pargogoi hami makanguluhon dot mangulahon hatami di bagasan ngulunami siganupari. Ramoti pasu-pasu sudah ruas di huriam di HKBP Serpong poso-poso dakdana remaja nama godang nama tua sahat rodi akan lanjut usia akan nagale pargugoi akan namarsak apuli akan namarsahit pamalum jalalehom madi hahipasod dinasida ramoti jala pargugoi nang akan naposom naung rade mangalehon gogo tarlobi tikina ngoluna gabe calon sintua di tonga-tonga ni huriami asa tau nasida tama nasida le Tuhan makubasi ulaon na pinasahat mutu nasida di tonga-tonga ni huriami gabe pasu-pasu di ruas ni huriam jala tau hasangapon di goar mondabadia pargugui parbisuhi jala paratawa kanatoras nama buan yanak kona naing majalo padidion nabadia asa gabe rumah tangga Kristen nama ngulu nasida jala ka dana kipe gabe yanak komu nama ngulu di bagasan hatam nabadiai atong marsangap marmulia mahwali Tuhan di ngulu nami ganup marsada-sada asima roham dihami mauliate madihomar ti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songonta dani hamalati nurhata ta pasahat ma piliata jalata puji tuhata marhite buku deo 640 mamuka siana et sada. Soy bongote
termasuk mahita tulaon sakramen pasahaton padidion nabadia. Tapuji Tuhata marede hita sian buku ede 147 ayat 1 dohot ayat 2. Yesus hadir di sana, mengikuti radioku. Rodo bersama-sama, alena binatiku. Ikon rotu pembualan, laman jalur perpadanan. Persaingan atau di barisan rohani, menangis senadisa, semiana Tuhan. Siang kita hidup dan terbantu penghuluan. Martangi yang mahita, ali amanamina di Banua Gijang, narodo hami tujulum mabuana kada danahon, saya si maroham, jalo manasida gabeya nakomu, pasu-pasu jala pargogo manasida mangeahi hanguluan sogut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hamu akadongan nama buan danak sididionon, tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibionin nama dok akasisianna. Pudai hamu mana saluhut bangso, di hamu mana sida tu bagasan guarni debata ama, dohot anak, dohot tot di porbadia. Ajari hamu mana sida mangaraduti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingot ma sae dong anakku dohamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manangis na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alai naso porsea honauhum do sugut. Tangihok kamuma dohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong ma akka na mabuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipisang akasisian naima na mabuani jaladung di ida Tuhan Yesusi sogo marohana di dokma. Loas hamu ma akada danaki rotuau unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajau ni debata. Natutudo na hudokot tuhamu manangise peyang goso songon dana kibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maka danahi dia pehom matangan na tu nasida masu nasida. Atong dihamuna ka manginang nama buan dia nakonna na yang majalo padidion nabadia sonari hati dako kamu majolo hata ha porsiautai. Au porsea au porsea
au porsea, sonari alusi hamuma hata na husuku tonotu hamu. Dipangido hamu do nuaeng di dio nakada danako tu bagasa nina hina porsia muna. Boha naolo do hamu mamudaya nak komunaon asa diboto jala di ihuton nasida hata ni debata. Naolo do hamu marsuru nasida tu gareja doho tu parguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong sonari tapasahat maka danaki tu debata marhiti padidion na badiai. Ale Jairo Nathanael Pangaribuan, hudidi maho tu bagasan goarni debata ama, do tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Saya diramoti debata maho di habo bongot montu bagasan harajaon naro di saliling nililing na. Amin. Ya, tangan amang di belakang. Iya. Oke, it's okay. Ale alana basana simatupang hudidi maho tu bagasan goarni debata ama do tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Saya diramoti debata maho di habo bongot montu bagasan harajaon naro di saliling nililing na. Amin. Ale Melvin Jerome Sipahutar, hudidi maho tu bagasan goarni debata ama, doho tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Saya diramoti debata maho di habo bongot montu bagasan harajaon naro di saliling nililing na. Amin. Ale Jogi Sergio Daud Simanjuntak, hudidi maho tu bagasan goarni debata ama, doho tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Saya diramoti di bahata maho di habo bongot montu bagasan harajaon naro di saliling nililing na. Amin. Ale Jasmine Jenica Maria Simanjuntak, hudidi maho tu bagasan goarni debata ama, doho tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goarni todi porbadia.
Amin. Sai diramoti di batama ho di habo bongot montu bagasan harajaon naro di seliling nililing na. Amin. Ale Alexa Nicole Kalisa Tarigan. Hudi di maho tu bagasan goarni debata ama. Doh tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Saya diramoti debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaon naro di saliling nililing na. Amin. Ale Mercio Olivier Situmorang, hudi di maho tu bagasan goarni debata ama, doh tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh tu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaon naro di saliling nililing na. Amin. Ale Gwen Hannauli na pitupulu, hudi di maho tu bagasan goarni debata ama, doh tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh tu bagasan goarni tondi porbadia. Amin. Sai diramoti debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaon naro di saliling nililing na. Amin. Maredehita sian buku ede 145 ayat sada dohot ayat 2. Mahita jongjong nungasai sutri utaku kalana tardidia nakari araku dio dihon Yesus ai muda mau parini tidak masuk altar
martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat hami dak danakot tuho jala di jakoko do nasida gabe yanakomu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabi panean di hanguluan nasa leling ni lelingna. Asi maroham dohot diakanatoras ni danahon. Saya pargugui jala ajari manasida manugunogu dak danakot tuho asarap nasida taruli diaka artani harajaumu. Amen. Tapasahat mapiliat naung tapapunguon tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julum, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata amanami, na sotara samdo gudang ni silehon-lehon mu dihami. Todim na badiai di lehokko tuhami jolma sumonggo pihami na leaon. Naum margaido di lehokko tuhami, jala gumudang doi sian portibion dohot sian pangisi na sudi. Onpe maulia te marohanami, jala pujion nami maho ala ni sude habalgaon dohot hamuliaumu naung pinapatarmu tuhami. Selehon matod di porbadiai tuhuriam akanaolo mangihuton Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatoktong hami mian di barita naulii. Ale tod di porbadia, saya pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jaloan, jala masih haholongan, songo nakaruas di daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodangi jala patiur mahami, asa hutadahami akkadosa na balga dohok na met-met sipa sidingon nami. Say buas mahomane sa dosa nami, asalam badia jalay baru hami ganupari, asa tarbay kami saor di bagasan huria na badiai na sasadai. Sayo dihon jala padomu hami tu amai, asa pos rohanami madok, amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay silehon-lehot tu huria, asalam gadda torop niya kaparbarita nauli dohot pangajari, dohot para siroha na mamaritahon habalgaumu di portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja, di parsikolaan nang di bagas nabe, asa tau nasida saor tu parpunguan sugut. Saya sungguli akan atarpudum jala pargugoi akan nagale, saya songgoti makan naing dohot natakang akan naneang dohot natakang marroha, asa ditinggalhon nasida hajahaton nabe. Saya parrohai akan nabujuk roha, jala apuli akan namarsak dohok nadangoli, asa unang di rupa-rupa portibion akan namanguluiho. Saya tatap akan natargugot dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaon di Tuhan Yesus. Saya jari nasida maralus, jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni akka panggonggomi, panguhum dohot akaraja,
asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sugut. Sepatogu haporsiaon nami, asa toktong huingot hami, naung sesa dosa nami, jala buanonmu hami tuhanguluan sugut. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami, nang malakke dagingon, panguluom mudomuse, asa masuk hami, marnida debata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu, say saut malomon ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madusa nami, songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabubuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Kepada orang tua yang anaknya baru baptis, kami undang untuk berdiri di depan bersama-sama untuk berfoto dengan Amang Pendeta. Jadi silakan Amang dan Inang dengan anak. Kepada multimedia minta tolong supaya diambil fotonya ya, multimedia. Baris saja ya, mungkin kalau jadi Amang Pendeta di tengah, di atas saja Mang ya. Para istri berdiri di depan baris pertama, para suami di belakangnya. Silakan Amang dan Inang. Amang diberi ruang supaya Amang Pendeta kelihatan. Diberi ruang. Oh silakan Amang Sintua Mawardi, digeser sedikit ya. Tolong dari multimedia supaya difoto ya, minta tolong dari multimedia.
sebentar bagi yang ingin foto dengan Amang Pendeta, bergantian aja ya. Tolong yang belum tunggu di sebelah tepi aja sebentar ya. Amang dan Inang atau Amang Pendeta di tengah aja, Mang. Maaf Amang Pendeta. Silakan bergantian Amang Pendeta di tengah.